Poetas diversos, voces de aquí e de alá, cara a cara xuntas. Poetas diversos. Do San Xoán, sardiñeiros confesos, bruxas asaltalumes, poetas de slam, devotas dos solsticios, de miñenses a miñotas, africanistas, chamás, recitadores, performers, ansiosos do verán, nostálxicas de todos os remates, lectores de Ana Akhmatova, que naceu tal día como hoxe, despistadas que a última hora caeron por aquí, atizadores das cacharelas, grinch da praia do Orzán, veciños do barrio, amigos e amigas. Benvidos, benvidas ao maravilloso recital que vai servir de peche a esta 16ª edición anual de Poetas Diversos. A cita mensual número 9 deste curso que comezou en outubro e remata, como sempre, en xuño. Xusto antes, por tanto, da habitual pausa estival, celebramos o solsticio adiantando as cacharelas co lume lingüístico da poesía. As dúas persoas das que imos gozar saben, de feito, incendiar as palabras. Queimano todo e espantan os meigallos coa forza das súas voces. Naceron preto das embestidas do mar, no Atlántico e no Golfo de Guinea. E axiña se decataron de que escribindo se sentían libres, rabiosos, combativos e feros, que se non podían cambiar o mundo, ao menos ían desexalo en voz moi alta, poñendo explosivos nos estereotipos para devolverlle a súa verdade ás cousas. E cando dominaron o bolígrafo, partírono en pedazos, lanzárono moi alto e traspasou os papéis para coarse nas rúas, nas salas, nos vídeos, nos escenarios. Por iso, os chaman aos dous multidisciplinares e os dous arrasan nas competicións de spoken word, porque hai lumes que non poden encarreirarse por unha soa cheminea. Pero vaiamos a que naceu en Miño, a 30 kilómetros desta cidade. Comecemos pola que abriu os ollos á vida xunto á súa xemelga en 1988. Lúa Mosquetera graduouse en Lingua e Literatura Galegas pola Universidade de Santiago de Compostela. A súa entrada nas letras vai moi da man dos Poetry Slams, competicións de declamación na propia voz dos seus autores ou autoras nas que se trata de agarrar o micro e convencer ao público a forza de palabra. Así, se alzou campioa do de Compostela, do Poetry Slam Compostela, máis importante de Galicia, en 2021. Mais antes diso, xa publicara 2 libros, Ras en 2018 e Aunque seas rara e seas pájaro en 2020. En 2022 chegou en galego o seu terceiro poemario, Spiderman, baixo selo de Galaxia. Pertencente a este conxunto, o seu poema Anorak de pel de caribú foi escollido mellor poesía de Galiza polos premios Arritmar. Tamén no ano 2022 viu a luz a novela Yo vivo e ao ano seguinte editouse o último traballo até a data, El latido es un baile que siento que me estoy perdiendo. Así se foi fraguando unha carreira escénica independente na que Lúa Mosquetera ia conseguindo máis e máis devotas, facendo chegar a súa poesía ao público en múltiples recitais que non renunciaban a alcanzar a faceta musical ou o teatro.
As palabras desta filóloga tratan o feminismo, a perda, a precariedade económica, a ansiedade ou o empoderamento e van habitualmente acompañadas de feito pola música de Pablo Seijas, ukelele, piano, guitarra e voz ou mesmo incorporadas en espectáculos audiovisuais. Nós estamos desexando escoitala, máxime neste momento persoal tan ilusionante que está vivindo, así que o escenario de Poetas Inversos é agora todo para Lúa Mosquetera. É un momento ilusionante e moi canso tamén. Que duro. En fin, que estou moi contenta de estar aquí, moi orgullosa tamén. Cando era nena estudaba a Yolanda no colexio en galego, e o meu TFG de feito fala das autopoéticas e falo moito de Yolanda tamén. Así que me convide a estar aquí hoxe un agasallo, é unha cousa que, bueno, que se lle contase a Lúa nena nunca o creería. E ademais estar acompañada de David é unha pasada e de flipar con el, o meu vai ser super light ao seu lado, a verdade. En fin, vou recitar algún poemiña en galego. Este primeiro é un poema que lle escribín a miña avoa Mari, a miña avoa materna. Son as mellores avoas e sempre digo isto cando recito este poema. Eu vou ter un neno, se algún día ten fillos, vaime vir o karma todo de volta porque vou ser avoa paterna. E levo anos dicindo, as avoas maternas son as mellores, e agora vou ser unha avoa paterna. Bueno, nunca se sabe, pero en fin. Escribinlle este poema porque un día chamou a un programa da tele, destes que dan así ás 4 da mañá, e unha anécdota que provocaba moitísima risa cando eu era nena, e co paso do tempo descubrín que non era tan graciosa, e que gardaba tamén moita dor. Non fala só da miña avoa Mari, senón que fala dunha xeración enteira de mulleres que se tiveron que conformar ou que creron que o que había que facer era conformarse e tiñan dereito a escoller, a equivocarse, a volver a comezar. Titúlase, non son moi boa poñendo títulos, Manolo Escobar. Vou relembrar hoxe o día que miña avoa chamou un programa da tele ás 4 da mañá no que preguntaban que lle roubaron a Manolo Escobar. Non me apetece falar da razón pola que estaría esperta, nin do vaso de nocilla reciclado cheo de viño en riba da mesa. Ela chamou, porque sabía a resposta. E ficou case media hora de pena a escuridade, no recuncho onde tiña pendurado o teléfono fixo, escoitando o sinal, obedecendo as ordes da operadora. Agarde, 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 que agora sairá en directo para poder verbalizar diante de toda España que foi iso que lle roubaron a Manolo Escobar. Un mes despois chegou unha tristura vergoñenta en forma de factura de telefónica. Non paraba de chamar xente, ninguén acertaba, e eu sabía a resposta. Dixo así. Non lle chegaban os cartos da pensión, por iso confesaba, coas lentes embazadas como os cristais dun Ford Fiesta de segunda man e as fazulas vermellas da vergoña do viño do vaso de nocilla, da calor da cociña de leña, da soidade tan grande que é querer estar soa. Non vin nunca unha foto tan triste como a imaxe da miña avoa sostendo coas súas mans de carballo aquela factura. Nunca o mundo me pareceu tan lixoso. Miña avoa, que cos seus dedos de garabullo de carballo apuntaba os números importantes nun papeliño ao lado do teléfono, que case non sabía escribir o seu nome, que miraba todo cuns olliños pequenos sen entender, mais sempre agradecida. Viu a felicidade toda do mundo diante dun vaso de viño ás 4 da mañá e afirmou que ela, por fin, sabía a resposta. Gracias. Lin a Borges, que di: la vida necesita una pasión, la vida necesita una pasión, la vida necesita una pasión. Lin a Pereiro, que di: cuspídeme en riba cando pasedes por diante do lugar onde eu repouse. E lin a Luisa Castro, que di: de min faría unha estatua ecuestre e de ti o meu pedestal. Ás veces síntome moi soa, non soa da ausencia, soa de balbordo de multitude de concerto de sold out, soa do verbo non saber, non ter respostas. Hai un burato no meu peito onde vive toda a xente que quería que morreu, onde viven tamén todas as miñas facturas pendentes, as cousas en facer o meu medo e toda a miña poesía.
Os días da soidade masificada de xente nos que os zapatos apertan as dedas, rebusco ansiosa no burato. A poesía que se precisa, a que é supervivencia, é tamén, necesariamente, barbarie. Que ninguén pronuncie versos cando eu morra. Non quero subir onde non me corresponde. Que alguén me devolva a vida con algo tangible, que sinta por un intre que sigo pertencendo ás cousas claras e palpables. O cotián, as cousas absurdas, porque aí está a vida e o verdadeiro. Que ninguén pronuncie versos cando eu morra, que alguén cante algo hortera propio do karaoke de Bergondo. Gracias. Este é un poema de amor que lle escribín a Pablo, o meu marido. Non escribo moitos poemas de amor, a verdade. Este poema de amor fala de amor verdadeiro, do de verdade, porque é curioso, cando estamos coñecendo a alguén que nos gusta moito, como intentamos, porque non ten sentido. Porque é cando nos gusta moito, non cando nos gusta normal, senón cando queremos algo máis con esa persoa, esforzámonos moitísimo en disimular todos os nosos defectos. E non ten sentido, porque se de verdade aspiramos a un futuro con esa persoa, vai nos descubrir nalgún intre, non? Entón, claro, non ten sentido. E non só, eu descubrime facendo estas cousas moitas veces, e non só me refiro a defectos persoais, senón tamén físicos, que non ten sentido, porque os vai descubrir. E tamén da casa, non? Eu se viña un home que me gustaba a casa, pois vou poñer isto aquí para que non se vexa esta humidade, vou poñer este, non? Ou limpas a casa inteira, nunca tes así despois, nunca máis, non? Ou confías de verdade en que non se, faltame esta moa, e nótaseme o burato, e confías de verdade en que non se vai dar conta nunca de que tes un burato na boca, non? Que gilipollez, pero sí que facemos. Entón, logo descubres que o amor de verdade é todo o de despois, non? É o outro. É un amor incondicional que non ten que ver só con que a xente queira de ti todo eso que ti odias, non? Senón que tamén o queiras ti, tamén o aceptes ti. Entón, bueno, este poema fala un pouco diso. O que preciso que queiras de min non é o meu corpo, os meus ollos, o meu despertar cheo de sentimento, o meu talento para as patacas cocidas. Preciso que queiras a humidade chea de mofo do meu cuarto, que a contemples e digas, fíxate que maravilla de formas, é como a un pollock de peluxe. As súas tonalidades verdosas lémbranme, por que non, a época azul de Picasso. Preciso que queiras unha diarrea, un fungo no dedo de pé, un querer morrer por calquera cousa. Preciso que ames esta trincheira na que se converteu o meu corpiño magro, onde non quixen como a plaz que entrara nada malo nin nada bo tampouco, mais quedei chea de fendas polas que escapa todo e xa non hai nada que me protexa. Preciso que queiras de min pouco e que tamén pouco me deas. Preciso que queiras a casa toda chea de merda e que digas, fíxate, é maravillosa. Con este lixo do chan podemos facer unha performance e tirarnos dando rolos envoltos en ciscallo. Vale, este último poema xa. Escollín pouquiños para non dar moito a brasa tampouco. E para que quedarades con ganas tamén, recito en Coruña o 11 de xullo no Teatro Colón con Pablo, con música. Este poema é un poema que escribín falando de miña nai. Miña nai morreu cando tiña 17 anos e acostumo a soñar moitísimo con ela. Imagino que lle pasa a moita xente. A nai de Pablo, que é moi mística, di sempre que é unha porta aberta entre dous mundos, tal, non? Eu creo que é normal, cando perdes alguén, sobre todo se é dunha forma un pouco traumática, que soñes con esa persoa moito. Entón, bueno, eu soño cousas normais, como que vou ao súper, cousas así, non? Cousas extraordinarias, en realidade, tamén. Bueno, pois nun destes soños soñei que estaba bailando e que miña nai entraba na mesma estancia na que eu estaba e poñíase a bailar comigo. En un punto determinado do soño, dábame conta de que non era verdade, de que era un soño, de que miña nai morrera, de que non podía ser. Sobre todo porque cando miña nai morreu tiña 38 anos, ela, que é case a idade que teño agora. Entón eu dicía, non pode ser, só me leva 2 anos, non pode ser miña nai, claro.
eu decidía, nesa lógica absurda e tan poética dos soños, facer como a que non, porque dábame moitísimo medo que ela tamén se dera conta de que era un soño. Isto é ridículo, claro, non ten sentido. Pero coido que a vida funciona un pouco así tamén, sobre todo nestes tempos, non, que estamos a vivir agora. Coido que todos sabemos, todo o tempo, podemos facer como a que non, pero sabemos que case todo é horrible ou que é moi doloroso, dende logo. E ás veces é mellor facer, en cousas pequenas, polo menos, facer como a que non, non? E seguir bailando, funciona un pouco así. Así que nada, despídome con este que se titula Cando bailas. Soñei que bailabas en descanso no salón dunha casa na que xa non vivo. A música estaba tan alta que non escoitei abrir a porta. Era miña nai, que entusiasmada, posuída dunha atroz xuventude, deixándose levar como se deixan levar as mazarocas polo vento colgadas da varanda, púxose a bailar comigo. Eu movía os brazos e as cadeiras sen pensar moito nas cousas, porque hai intres nos que a vida afrouxa un pouco. Por exemplo, cando bailas, mais nunca solta a corda. E cando xa estábamos a metade de canción, nun verso calquera, por exemplo, quero ser el único que te muerda la boca, dime de conta, como cando te decatas dunha traizón, dun disgusto, dunha alerxia. Souben que aquilo era soño, que era o salón dunha casa na que xa non vivía, que miña nai morrera e que non había dende había, polo menos, 16 anos. Así que só quero chorar e dicirlle, sabes que xa tes netos, que houbo unha pandemia, que abriron un erosquio ao lado da casa. Quero ensinarlle como se usa WhatsApp e dicirlle que a vida seguiu adiante, mais que nunca soltou a corda. Pero calo, porque teño moito medo de que ela tamén se dea conta do soño, da vida e da corda. E ainda que por un intre coido que mira para min, decatándose da incongruencia, da imposibilidade, bótase a rir e segue bailando. Bueno, pois dende as Mariñas coruñesas, dende a Ría de Betanzos, imos agora dar un salto grande, grande cara ao sur, atravesando todo o enorme norte de África ata pousármonos en Lagos, na capital de Nixeria. Alí naceu David Odiase, un artista multidisciplinar, cuxa práctica atravesa a poesía, a performance, o cinema, as instalación, as tecnoloxías indíxenas e as metodoloxías especulativas. Poeta e contacontos, membro do colectivo de narradores africanos, a súa obra involucra críticamente epistemoloxías e imaxionarios culturais de África, a miúdo buscando desmantelar narrativas hexemónicas, desafiar estereotipos, poñer en primeiro plano os sistemas de coñecemento ancestral e restituir a cultura e patrimonio africanos para alén dos discursos coloniais. Formado na Academia de Cine de Baden-Württemberg e na Obsidian Foundation, Odiase ten amosado as súas pezas audiovisuais e tamén as súas performances poéticas en institucións e festivais de África, de Europa e de América, como o Festival de Cine Africano de Nixeria, o Festival de Poesía Zebra de Alemanha, o Soma de México, a National Poetry Library do Reino Unido, o Kampangal de Hamburgo, a Haus der Kulturen der Welt de Berlín ou o Festival Internacional de Poesía da propia cidade de Lagos. Ademais, foi finalista no Premio Internacional da Creatividade Moza dos Emmy de 2023. Galardado cun bo número de bolsas e residencias internacionais, foi Premio de Poesía Kudo Heresia e que foi tamén recoñecido no Poetry Archive Now World View, Premio Econque,
e actualmente é comisario comunitario de Through My Voice, un colectivo literario de máis de 500 mozos e mozas de Nixeria, narradoras de historias, que foi finalista en 2024 para os premios de acción dos ODS, os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible das Nacións Unidas, e os que asesora para usar a arte con fins de defensa e cambio social. Nunha actuación tan performática como a súa, que estades a piques de presenciar, non tería sentido que interrompésemos o ambiente escénico coas nosas traducións ao galego lidas, recitadas. Así que nesta ocasión proxectarémolas, como podedes ver, sobre pantalla. Pon o ramo a esta 16ª edición de Poetas Dinversos dende Nixeria, David Odiase. Hola. Yeah, I don't really speak Spanish, Galician, but I hope you connect. So today I have 4 poems for you, and I hope you enjoy them. What did you gain when you say you lost everything? Was it silver? Was it gold? Or the rage in your soul? What did you gain? What did you gain when you say you lost everything? Was it silver? Was it gold? Or the shiver in your bones? What did you gain? What did you gain? What did you gain when you say you lost everything? I came to this world covered in blood, and I am scared that I would leave this world the same way. The nurse who pulled me out at birth said I did not cry, said I came out this way, fists clenched like I was holding a rifle, legs kicking like I was fighting for my life. On this side of purgatory, boys become foot soldiers for learning how to take their first step, learn to play dead by instinct before realizing that this world is a stage. On this side of purgatory, there is only one way to bury a dead boy. We place an apple in his mouth so we don't get to say, another one bites the dust. If you get to meet God before me, ask him why he no longer makes new boys, why you are the bloodshed of so many boys poured back into veins and skins and given new names. 2 pints of Emmett Till, 2 pints of Chijioke Lonya, 2 pints of Jesse Washington. There was no 4th man in the flame when the 3rd Alu boy was lynched. Our mothers will tell you, it is easier to raise a living son into adulthood than raise one from the dead. Easier for 6 men to raise a boy than for an entire village. Easier to carve out metaphors on paper than dig new graves. There are boys buried deep within this poem, and my mouth becomes a mortuary door ajar every time I've had to read them to you. Because on this side of purgatory, a boy is a corpse alive in past tense. I have inhaled too much hell into these lungs to spit any fire on stage tonight. On days like this, my stage fright becomes my best performance. And when I go home after every performance, my mother would always ask me, why is your shirt soaked in sweat? She is too colorblind to notice that I came home covered in blood.
What did you gain? What did you gain when you say you lost everything? Was it recompense? Was it hope? Or the rage in your soul? What did you gain? What did you gain? What did you gain when you say you lost everything? Was it silver? Was it gold? Or the rage in your soul? What did you gain? Brother, what did you gain when you say you lost everything? Courtesy demands. When you go to someone's house, you knock, you don't enter until you are told to come in. The day Ulogo went into labor, her husband was not home. Her maids were not home. Nobody was home. So she went from door to door in search of a midwife. When she came to our doorsteps, it was there her water broke. When we refused to open the door, she thawed out her bedpans into a lake and poured herself through the window, the spaces under the door, the floorboards, spilling her Ogbanje children everywhere. Until our house became a shipwreck. We had to leave. I learned how to swim from watching my dead sister float. She was just 3. We buried her inside a flower pot full of wet soil. I wonder what she'll be when she grows up. My town is an abandoned scarf floating in flood water. The homes are submerged like tea bags, but our misery is a cold cup in the government's hands. Are our plight not spoons enough to stir a reaction? In school, we were taught that water exists in solid, liquid, or gaseous form. But there's water in 27 states, and a common election is all they ever talk about. A donation of mopping sticks is all they think we deserve. We don't deserve a government who treats us like a dead colleague. We don't deserve a moment of silence, for even then, the cemetery is a part of the constituency too. We don't deserve public officers who shed crocodile tears while there are alligators in the water. We don't deserve a media who treats us like cases and not people. Nobody makes a life raft from a cadaver unless the dead are easier to find than wood. Nobody regurgitates water unless the throat has suddenly become a noose. Our hands, the spaces between them, our feet, the spaces between them, are the only things that we can count on. Everything else outnumbers us. Watching my parents argue every night, I am learning that a broken home is better than having no roof over your head. Everywhere I turn, water is spreading like gossip. If only the president was a busybody. There's a heavy in my name. There's a heavy in my history. There's a heavy in my head, and I don't know where to put it down. There's a heavy in my history. There's a heavy in my bones. There's a heavy in this poetry. But I don't know where to put it down. I don't know where to put it down.
I don't know. I don't know. I don't know where to put it down. I don't know. I don't know. I don't know where to put it down. Where to put it down. Where to put it down. Nobody dies today. And this is how we know. We sent a boy to the mouth of a wall. He returned to us drenched in wild honey. We sent a lamb to the priest for slaughter, but God would not lend him a knife, only Abel. Somewhere, the Alu 4 auditioned shirtless for a lynching, but the flames would tickle their underbelly. Praise joy that isn't a trick up their sleeves. Praise the anomaly that has gifted us this day to bask in. Praise the sweet tune of the harmonica, exhaled into by our ex-dying breaths. Praise the afro hair of green, the harvest, smearing ripeness over the orchard. Some apples we pick far from the tree. Some apples we pluck. Some apples we bite and let the sweetness run down the side of our mouths. None is my uncle, swaying from a branch. Amen. Somewhere, a search party for lost poets would dip its hand into the pocket of a town and find them unharmed. Amen. We will not ask for new genealogy to be written. The old one will suffice. So come dusk, we'll read aloud the name of every shining Messiah the ninth asterisk, and they will answer us unburied. Amen. Praise the freedom to run amok, to count ourselves as we count the sky, to hold the gate of a poplar tree and hand the news to children who skip and skip and skip and skip and skip like our souls have skipped death over and over and over and over and over. Amen. Come to the water, all you who are covered in goo. The tragedy that spat you out could not have you swallowed. Amen. Here, the cemeteries are repurposed into a museum for sightseeing. Look, Steiner's chair, adorned with Christmas lights. Look, Emmet's ashes, reconstructed into a whistle. Look, Lumumba's tooth. Never mind, he has a whole mouth now. Somewhere in the antique collections, there is a replica of ex-cathedrals. Behind its time-worn pews, Amir Sulaiman is stuck 4 minutes and 56 seconds into his famous gospel. We have died for everyone. We have died for everything. We have died for nothing. We are done with death. We are done with death. We will not die another day. Behold, I have prepared a place for you where cops and robbers are endangered language. A kingdom you don't have to be hashtagged or beaten or bruised or necklaced to earn. Here, the sun shall not smite you by day nor the moon by night. Here, the ocean shall play no part in our extinction. Its water shall be medicine, pure and forgiving, sufficient for every flavor of thirst or bloodlust. Amen. Children of dust, lay down your drought and drink this new promise. Drink, our throats untwisting from a side, our tongue untwisting from a side. Drink, be glorious, because mouths spray fountain in the air. Amen. Speaking of water, when the men of the old world nailed the Son of my God to wood, after this, convinced that everything was now complete, in order that the scripture might be fulfilled, he said, I thirst, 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 I thirst. Amen. Amen. Amen.
Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child, a long way from home, a long way from home. True believer, true believer, a long way from home, a long way from home. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. A long way, a long way, a long way from home. True believer, true believer, a long way from home. My grandmother loved to sing. All the memories I have of her, I have transposed into a book of shimmering falsettos. The day she died, all the music in her came out from her mouth and flew into mine. But for a truth that only speaks stillbirth, I am pregnant with a song I don't know the words to. When grief takes everything you love, puts them in tiny coffins, and makes a xylophone out of it, you'll understand how pain can strike a chord, while my insides are full of organs I don't know the words to. This is how we become postmortems of everyone we have lost, while we keep the keys to their tombstones in our voices and we never speak of openings. On the day my grandmother gave up the ghosts, 2 lives were taken. One of them is still breathing. For a tenth of my despair, the Grim Reaper says he will let me pass, makes a near-death experience of a distant relative, and leaves the pandemonium ajar. I pull it towards me, and I find my grandmother singing close to God's ears. Is this why he never listens to my prayers? Osemudiame, olezele no fenye mume, Jesu no jemudia ni mefo, o amudia noria oidiri. For the day my sister was born, Ame arolo medire han Jesu, Ovon le aze, medire han Jesu, ame arolo, ovon le aze, medire han Jesu, se de mede. For the few mornings we prayed together, Iyege no wome, oh, iyege no wome, iyege lol wome, no wome. But the only time she ever told me a bedtime story, it was that day she told me, if ever you found a song you love to sing, do not be afraid to sing it. And if along the way you do not know the words,
it's okay to hum. Ini Bokuni Neme was the only song I love to sing, but I fear that I may not know the lyrics anymore. I fear that these songs are the only clothes I have left of her belongings, and I am terrible at cross-dressing. They say when the soul contains too much furniture, it loses its echo. It has taken me 11 long years, but I'm finally home now to get the door, finally ready to break the apples and let it spill, finally ready to sing out all of my hurt. All this time, I have been standing before an open grave. I'm ready now to hand my healing a shovel. For if the grave is not closed, we cannot build an epitaph. I'm learning that letting go of our dead is the only way to go on living, to bend our backs towards the sun and let the light fill our hearts. Because don't we carry too much electricity in our bloodstream to drown in our own darkness? This is me turning on the lights. In Uromi, it is our culture that a mother's love, like a fortification ritual, and when she prays for her son, she blows it into his palm and watch him rub it over his face. And if he is not home, she blows her prayers into the wind. I know that when life gets windy for me, it's because Imimbokuni Neme is somewhere praying for her David. I know as her love is a song that will always live inside of my heart. And for as long as I live, I will never be afraid to sing it. And if along the way I do not know the words, I will hum. I will hum. I will hum. And if along the way I do not know the words, I will hum. I will hum. And if along the way you did not know the words, you'd hum. You would hum. You would hum. You'd hum. You'd hum. Yewa so deni me gongon, ogbere ani gongon. Yewa so deni me gongon, ogbere ani gongon. Yewa so deni me gongon, ogbere ani gongon. And if along the way I do not know the words, I will hum. I will hum. Pois moitas grazas, Lua. Thank you, David. O Edupe et Deus de Seun, se o dixésemos en Yoruba. Non? Moitas grazas aos dous por todos os esforzos ao compartides a vosa poesía connosco. Grazas tamén a todas as persoas e organismos que fan parte de Poetas de Inversos, ao Concello da Coruña, ao seu servizo de normalización lingüística, ao persoal en sala, ao Centro Ágora en xeral, o magnífico traballo hoxe do técnico Jesús, hoxe tiña un extra de dificultade, e os responsables do streaming, Leo e Alberto. E na nosa complicidade habitual coas librarías de proximidade, hoxe Berbiriana, quen nos achega dende a Cidade Bella, pois basicamente os libros de Lua Mosquetera, dado que David aínda non ten títulos distribuídos na península. Grazas, Ale, por poñérnolo tan doado desta volta. Xa sabedes que os autores ficarán aínda uns minutiños ao voso dispor antes de iren tamén comer sardiñas e saltar as cacharelas.
Deixo para o final, se se me permite, o agradecemento máis importante, o do mellor público do mundo, sempre achegándose e respaldando con estimulante curiosidade, xeneroso interese e sensibilidade o que cada mes nos esforzamos por mostrarvos, sempre dende a diversidade en todas as linguas, procedencias, xeitos de entender o poético, correntes e propostas, sempre facendo do galego idioma anfitrión das poéticas do mundo, pero sempre coa calidade por bandeira. Volveremos o 6 de outubro, ainda queda, cando a caloriña estival pois esvaeza, precisemos volver a encontrarnos e reunirnos. Ata entón, seguide levando poemarios á praia, tede refrescantes lecturas e sede inmensamente felices. Os e as 18 poetas que participaron nesta edición 16ª de Poetas Inversos quedan hoxe representadas en Lúa e en David para que podamos aínda despedirnos deles con este agarimoso aplauso. Voces de aquí y de